tahun 1824, satu versi. Satu versi lagi dari buku Aceh Sepanjang Abad, itu tahun 1832. Ya, kejadiannya pada subuh. Penyebab mengapa Kerajaan Kuala Batu diserang oleh marinir Amerika Serikat? Karena terjadi provokasi oleh Belanda. Terjadi provokasi oleh Belanda pada masa itu, yang mana kapal Friendship, kapal dagang milik Amerika Serikat, diserang atau dirampok. Dirampok oleh seseorang dan segerombolan orang di bawah pimpinan Lahuda Langkap. Lahuda Langkap ini dikatakan dia berasal dari Aceh. Karena yang membawa kapal, yang merampok kapal Friendship Amerika Serikat tadi adalah dikatakan orang Aceh. Padahal itu adalah propaganda hasutan dari Amerika Serikat, diadu domba lé Belanda. Supaya mengapa? Agar perdagangan lada, pala dan pelabuhan ini bisa dikuasai oleh Belanda. Maka kemudian, Mahkamah Amerika Serikat dan juga Dewan Perwakilan Amerika Serikat memutuskan untuk menyerang Kerajaan Kuala Batu atau Kuala Batee di bawah pimpinan Laksamana John Downes dengan mempergunakan kapal perang yang bernama Potomac. Kapal perang Potomac itu kapal perang yang tercanggih pada masa itu. Ya, sangat canggih. Jadi, pada subuh tahun yang telah Bapak katakan tadi, pasukan John Downes yang dilengkapi oleh marinir dengan senjata lengkap menyerang Kerajaan Kuala Batee. Mulai dari ujung pantai sana tadi, mereka menembakkan meriam dari kapal Potomac, langsung mengarah keunoe, mengarah kemari. Setelah diratakan semuanya, rata, pada masa itu terjadi perlawanan dari Raja Kuala Batee pada masa itu. Ada dua orang. Yang pertama adalah Sultan Sulaiman, yang kedua bernama Sidi Muhammad. Karena kita pada masa itu kalah persenjataan, maka terpaksa mundur kemari. Ya. Mundur juga ke dalam hutan sebelah sana. Ya. Setelah diratakan semuanya, baru pasukan marinir Amerika Serikat di bawah Panglima Perang John Downes menyerang atau mendaratkan pasukannya di sini. Sampai pada hari ini, Amerika Serikat tidak meminta maaf atas insiden tersebut kepada kita dan khususnya Kerajaan Kuala Batee. Ya. Padahal itu adalah kejahatan perang yang harus diusut di mahkamah internasional. Itu dulu sekian penjelasan dari Bapak, lebih jelas lagi bisa ditanyakan kepada narasumber ya, Bapak Main. Silakan. Ada yang bertanya, silakan. Salam-salam meriam atau apa? Jadi dilèe Pak, ôn meriam meuh, Pak? Namanya kita nyoe teuma, ya. Jumat teuma, 71. Hari Jumat, 1971. 1971. Tanggal 4 bulan 4. Tahun 4 bulan 4. Oh, Jumat. Jumat. Berarti di jam poh 5 lah. Poh 5. Jam 5 sore. Lokasi jih, Pak, Pak. Hah? Lokasi? Empat. Di Madat. Di Madat. Di Madat tu maksudnya tempat apa, Pak, di Madat? Benteng, Pak. Benteng, tempat lagi benteng. Benteng lah. Benteng pertahanan. Peninjauan. Di benteng pertahanan dari pihak Kerajaan Kuala Batu, di situ taroknya meriam-meriam. Meriam nyang gak tu Madat tu benteng itu. Di sini seram gede. Ha, di talu dalam lueng awak nyan. Lueng. Ada ureueng nyan dari ureueng Pidie nyan. Nyan ureueng Islam mandum nyang meuninggai nyan. Tong kafé. Man dilawan jih kafé. Ai, sejarah nèk nyang peugah. Ya. Nyan meriam nyan padum boh kira-kira? Meriam nyan saboh 76 kilo. 76 kilo, emas murni. 76 kilo. Berat meriam masa 76 kilo. 76 kilogram emas, terbuat dari emas murni. Kuala Batee lé, kan nyan camat lé. 76 kilogram. Jinoe, Pak, berat meriam emas nyan, Pak? Meriam. Maka di bawah tadi. Hilang, hilang. Di museum tidak ada, udah kita lihat. Di museum tidak ada. Nyan meriam meuh, meunyoe meriam nyang model laén, peue na? Meriam beutôi, meriam beutôi nyan bak kantor, kantor kami tutup, bina kantor kami belah bini. Bisa kita lihat itu pulang. Kantor Camat Susoh, meriam dari sini. Oh, ada. Ada. Meriam di Koramil Blang Pidie ada juga. Di Susoh, di kantor Camat Susoh ada juga. Di Kuala Batee, kantor Camat Kuala Batee lama ada juga. Jadi, itu meriam dari sini. Meriam itu dari sini. Meriam pertahanan di sini dulu. Diambil dari sini, dibawa ke sana. Ai, bukan tu, kalau dibloe bi, ha, dibloe kan tu. Nyan nyoe meriam peue orang kubloe nyan tu dah. Nyang keuh hana kabar, hana beurita lé, Pak. Belum jelas berita lagi. Bukti nyan hana. Meriam nyan, nyan tahun 71. Arti tanggal 4 bulan 4. Menang lalu po, ha. Teungoh cok droe lumpoe Jumaat. Yue acok. Adi yue acok nyan lagèe nyoe, bantu keunan ipeugah 70 na ramueng keunan tukang peuteubiet. Tu nyang lima na, hu ji, oh, ji meuayam, hu ji. Lé nyan bunoe, beudôh nyan rimong keunoe kunci, beudôh rimong mina, cok meuayam nyan gulam. Won. Watèe nyan boco nyan iteupeue lé gob ikalon. Teungoh meugrib kan. Berarti rimong tukang kadam meriam nyan, tukang jaga. Berarti dapat informasi melalui mimpi untuk ambil meriam tu. Berarti belum tu. Siapa kan? Bak kunci kan. Jaga lôn dua kunci atas. Lôn nan tuha mandum nan dalam kunci. Lôn beuralon 60 tukoe thôn ni. Bapak. Lôn thôn 50 sa lahé. 60 thôn. Zaman Indonesia Amerika. Berarti yang jaga meriam selama ini Bapak, ya? Ya. Jadi, watèe nyoe, watèe awah keuci diwan, na watèe nyan, watèe beupeungeut na ati, na adia dari gubernur, ha. Berarti na ipeugah ijok semacam jih, Pak, ha? Bantuan. Hadiah bantuan, ha? Ah, na dapur, na. Tapi tak sampai kemari. Ini boleh kita angkat. Ma jinoe nyang banyoe nyan, ma nyang di na di kui, ai, bak gubernur jinoe, ko, mana, ko, mungkin. Nyang hana dipeu kan. Meriam, kata-kata nyang ka habéh teupeugah. Meriam nyan, Pak, pakon diba, meriam meuh pakon diba keudéh beuna. Ma jinoe Kapolsek, nyang thôn keunoe. Koramil, anggota camat, lhèe boh nyan, peue dah beutôi perkataan negara, Pak. Ya, kan ada pasal 33 kalau nggak salah. Entah 30, entah 33. Diancam, diancam apa? Bumi dan air adalah milik negara. Di tom pintu, ada belah pintu. Datang moyang lam rumoh dekat, makan ti. Sedih, Pak, beutôi nyan. Berapa lama sama Bapak meriam tu? Ci padum trép meriam nyang 3 minggu. Eh, uroe tiga Jumat. Uroe Jumat tacok, uroe Jumat ya cok dah. 1 minggu. Cok. Cok. Berarti hana keutenggang rasa nyang bacut. Hana sapu hana. Jadi selain Ah, di nyan na cit lom. Bukti-bukti yang lain? Mumpok na laén. Ha, nyang pau aja takalon. Mumpok nyan dicok mak tu, cok je dia. Nyang kena ada giok. Ha, ada giok. Nyang tu mah, tak ibu plueng dia gok, nyang cepu tu. Berarti lagèe nyoe dicok bak lôn, ni bukan nyoe tabah Medan ni bukan. Tu Medan hana ni bukan. Itu kan, tu Medan ni bukan 760 juta lagèe. Hana ju iba, lehoi iba Jawa iba. Kampung mungkung je nama paling, maknanya nyan nanti. Nyoe watèe cok batèe giok soe, Pak, ureueng pane, ureueng Aceh tanyoe nyoe? Ah, ureueng Aceh ureueng tanyoe waktu tu. Waktu tu. Oh, nyan na nampak di ma lé. Oh, Pak na keunong jih. Ah, na. Bukannya tak, Pak. Pemerintah hana turun tangan, hana turun Jawa na, hana turun tangan. Di Bapak selama nyoe jaga daerah nyoe, hana tanpa diopen oleh pemerintah. Hana. Maksud jih hana dijok bantuan. Hana meusapeue, ah, nyan lupa hareuem, ka hareuem, ah. Hana meusapeue, hareuem hana, meusapeue bah. Jadi, Bapak selama nyoe jaga nyoe untuk sukarela, ya. Sukarelawan Bapak. Karena penerus dari ayah Bapak, ya. Ah, nyoe sawit, sawit, ah, na sawit adik nampak, sawit empuk. Nyan nampak apa sawit adik, ah. Nyoe sawit, sawit tanyoe. Nyoe pajan diku, ka trép. Ka trép. Nyoe thôn padub watèe na batèe giok, Pak? Nyoe. Oh. Antara nyoe, icok nyoe teula 80 lah. Tahun 80-an. Nyan berarti ka dudoe cok. 80. Awai meuteumé meriam. Awai meuteumé meriam tadi. Meriam tanggal berapa meriam? Tahun 80. Tahun 71. Meriam tahun 71. Jadi, nyang batèe giok, bukti nyang laén peue na? Bukti nyang laén maksud jih peninggalan sejarah. Bukti-bukti nyang laén selain nyan meriam, batèe nyan, nyang laén peue na? Quran.